Tɔgbui Segbefia Honorable ame yi nye míaƒe Vice President teƒenɔla egba. Míenyi be ne míaƒe Regional Minister bubutɔ Bunu. Míenyi be ne NDC Regional Chairman. Míenyi be ne mía ŋutɔ míaƒe Mama Abla Dzifa Gomashie, Minister of Tourism ele mía dome. Míenyi be ne míaƒe security agencies wo. Menyi be ne mene keteku konɔ ne agɔti me kpetɔewo, fia vovovoawo, kpetɔe dua dza, tɔgbi Ezekiel bubutɔ, kpetɔe dukɔ ƒe lolome kple kekeme. Enye dzidzɔ gã aɖe be Egbe le ƒe nanewo megbe, míaƒle wo kpokploeawo míeva agbamavɔsaɖuƒe ne mía nɔvi kpetɔewo. Le tititia, ƒleawoawo kple kpetɔewo ame ɖekawo míenye. Egbea, woafia yɔm be agɔtime kpetɔe. Neva mía gbɔa, Míawo míenye akɔkpanu kpokliawo. Kadodo tɔxɛ aɖe nɔ mía tɔgbuiwo dome to míaƒe kɔnu kple subɔsubɔ geɖewo me. Mewɔ ŋku nam be meva afi ya be mekpɔ kpeteviawo katã wole akɔta ƒuƒlu ɖawu da ɖi o. Ekɔnyinyie. Ele míawɔ mía gbɔ le aƒlawu nenema. Ame aɖewo menye o eye woɖuna fewu le mía ŋuti. Kpekpe dukɔ ƒe ŋgɔgbeyiyi kple keke ɖe edzi atso mía ŋutɔ mía gbɔ. Nɔnɔe keteku yi nɔ anyi va yi egbe ko. Nye kpli mi wɔ nɔvi leke ale gbegbe. Ye dzɔgbe nyuitɔe hã. Kpetɔewo be nyɔnuvia gã nɔ anyi. Kpetɔewo be nyɔnuvia gã nɔ mía gbɔ le ablawu wo kple srɔ̃a. Eye hafi woalii aɖo nyɔnuvia gã, ɖewo va bia mɔ le mía ablawu kogliawo gbɔ hafi míeɖe asi enu. Eƒe dɔwɔna le kpetɔe ŋutɔwo me kaka de asi ne egbea enye dada gã aɖe ne míaƒle awu kogliawo. Eƒe kewo mía katã míaxɔ kete ya awɔ mía tɔe. Ne asitsatsa le asi me. Nye ŋutɔ abe aƒleawu fiagã ene kple nɔnɔe keteku ame yi megali o yi kɔƒea. Menɔ ŋgɔ ɖee míewɔ kete ketea ƒe dɔ kaka yi ɖe Amerika blotsi. Ne kete kete e ne kpetoe kete ya xɔ asi egbea le Amerika blotsia, enye tɔgbi fiti atɔ̃lia tɔ nye wɔƒe le eme. Eyi míeganye kpɔŋgba me dze ɖeka ale gbegbe kete tɔwo ƒe kete me da ɖe abɔ. Míaƒe honorable bubutɔ, míaƒe regional minister bubutɔ, eyi meyi nye dɔwɔwɔƒe le South Africa ɖe, le Durban. Durban region-a, wo assembly na Toyota cars le Durban. Ta Durban municipality alo region-a ewɔ se be ma makɔ eŋu bubu aɖeke ava Durban region o. Ale be amewo katã le region-a ɖi woate ŋu aƒle eŋu yi assembly me wole le Durban. Míwo le Volta Region, míwo hã edze be míawɔ se be ɖe mímata avɔ ɖeke le region-a tsɔ wu. Kpetoetɔwo ƒe kete o, míate ŋu awɔe. Dziɖuɖua wɔ ɖoɖo ɖe eŋuti be Africa Wear every Friday. Africa Wear every Friday ɖe ke le Volta Region a, Africa Wear ŋka wɔm míawo míle tso eŋuti bena ɖe mímata míawɔ se bena ɖe míaƒe festivalwo, míaƒe kuwo, míaƒe azãɖuɖuwo ɖe mía promote mía nɔviwo ƒe kete ya o ale be wòayi ŋgɔ o. Dzɔgbenyuietɔe ne mía Aƒlawu kple Kpetoe abɔtadukɔwo míenye. Míedo li. Nɔvinye Kpetoetɔwo míedo li le aƒlawu gã. Ale be NDC dziɖuɖua Mahama se mía ŋkɔ ye wòkɔ ECOWAS market alo asi gãtɔ yi ke woatu le ECOWAS dukɔwo mea, wokoe gbɔna aƒlawu ne mí. Míekpɔ anyigba na asi ya vɔ. Asi ya ɖe, nɔvinye kpekpetɔwo, menye mía aƒlawutɔwo tɔe o. Mina míaƒe dukɔwo katã míaxɔ asi abe mía tɔ ene. Mina míawɔe wòanyo ale be kpekpetɔwɔƒe nanɔ eme. Míaxɔ eflɔ ɖeka anye nuka? Kente flɔ xɔ kpetoe. Eyi Chinese ambassador ame ne ga dem ne project ya eye wòva gbɔnyea, mena wònya be mena betekelie. Betekeli menea mena wònya be etso kpetoe. Gake eka yi wokɔ ŋlɔ avɔa etso egbɔ le China. Ta medzi be kadodo tɔxɛ aɖe nanɔ betekeliwɔlawo kple afi eka tso yi nye China kadodo tɔxɛ nanɔ wo gbɔ. Vuvɔ le afi ma, míate atrɔ asi kete ya ŋuti woado le fafa me. Míatɔwo mido gbe ɖa be asi ya ƒe ŋugbe dukɔ la doa wòafa me. Ne nyoa, enyo ne mía katã. Miaƒe bɔbɔbɔhawo gblɔe be mina mikpɔ ale si wònyoe ɖa kple ale si wòvivina be nɔviwo katã nanɔ anyi le lɔlɔ̃ me. Hama ƒe nyatiwo dzie míaƒle wo míeva ɖo. Mikpɔ ale si wònyoe ɖa, kpɔ ale si wòvivina. Be nɔviwo nawɔ ɖeka anɔ anyi le lɔlɔ̃ me. O mikpɔ ale ale si wònyoe kple ale si wòvivina. Be kpekpe kple aƒlawo nawɔ ɖeka anɔ anyi ɖe lɔlɔ̃.